vai buona buona stai buona batti vedo che fai i numeri per la telecamera bravo Iara bravo Midolo vieni vieni qua fammi fare vedere i tuoi video tiello tiello bravo gustavo vignac scusa Iara vieni qua si las tenutas scusa oddio vieni Vignac cambia non farò tirare io faccio sempre la fighetta oddio bravo gustavo vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua